Di pemanjangkan lagu naniku dari Udah Pari, tolong mandi angka sedira beli pemanjang. Alhamdulillah tenang. Wahai Udah Pari, wahai Udah Pari, mana panjang de papani sawe dai badari nana jumatam baru tararari ram di malah di manyo onre di manyo kini karang den dinyo di malah nyo kini onre lakonyo kini. Itu ini kalbunya si pahlawan. Dia emang apa remang kalue doama yang doama api yang dengan oi sayang adui duanya ayo isor dan tolai nang sajo elok kamari dabarin adui du amarate bak aku bapisa candonyo joda basa o ela semalam aku onenenena adi mana di mano di mana cukir onenenena tolong abanang o ela semalam tu. Laki nonanya pada hilang ya. Laki nonanya hilang. Ikut tobalau de indah ado jalo Aisyah. Oi patui adia dain nana dicari mon harap dinyo ada di mana dicari bana dawasa oi kapanukan nan ketirinci pamaya oi nampak aju tarirariram karang deniyo dari mana tolong imbauan surat pamaya ada baringin duduk kamu Anaknya ini jadi kalau basah ini sampai kuat ya. Namanya orang 50 di bawah. ya tiru ya. Sepuluh ribu lantar baru maaf ya Rani anto de ilang dasuaro elo basamu pamayang duduk kamari oh yang gak badenai daingin Aisyah malamku denenenena karang badan denena oi badan di marimayo kininya sebentar di pemajang lagu naniku dari apa maya nasaran
duduk menyudui tantangan di kami kemari ke kalue kupai mamakan lontong orang kalue de orang adale menyampai lontong kalue ku lama ndak pe mencari Siti Aisyah kita syukur rancak bajale pas dari apa Maya sairang Oh rombongan jadi kini gue baru ingin mencari Aisyah. Jadi kami, Ada kan? kalau ada baca mencari. jadi baringin kini ku kemari pe mencari Aisyah tuh kalau udah basah iyo pe mencari Inun kasihku basah dari udah basah naya no kalau nyo apa dah basah mama kana lontong lontong ade nayo lontong ade nai daiki oi bayi lekul lilin garam dendinya ada di mana Lah sampai bentar malu. oi payah bana daiki kasih atadoro dicari gantian pangan udah oi guys sagion karang badan tolong lain bawang Kato Pajawi ngayo pasangwi tarado ama basa pasan ibu dari udah beringin tantangan ambo nang kalibaco nak pay mancali inun kemari do ambo pay makan lontong etek kadai di galue itu mana kacali nyo pembaca nang kemacali arani dah ado Tuh jawab dari baca. Hah? Maa resep lontong tu risiko mengko kenai nanti dingin. Batanyo dulu udah basah kebeke udah beringin sonsang baabana raso paliso jo resep lontong kurang kalue udek mangku mancing tu saja jauh dari ambang laut pe mamakan lontong saja kemaria korong dijawe pasah dari mabasa berikut dari Mak Datuk Palito Alam Sati diulang jualah menyerahkan undangan Dek Laila semakin banyak tananga peguro nalah hadir di lokasi undangan baguro sama suntuk tibo dari Singgalang Saiyo Mak Datuk Palito Alam Sati Kanikojuo dan akan diadakan tanggal 27 Agustus tapiknya di hari Rabu malam Iswa nan kemadendang dari Risbasa Tungkanaya Lebana Inur dari Cikaryang Mary dari Batu Malang Wirda dari Lasi Adik Pasaman nan Kadioya ada Ira Andale nan Kabasarong Mak NPK Sultan Rajweda Kanikojuo nan turik mengundang Singgalang Saiyo Group Mak Datuk Palito Alam Sakti Angka Foto Channel Seirang Pagrudi Kapudan Tuo Group Pagurau dari Bogor Pariangan Kasadonyo Media Minang Nusantara Mak Sabarik Nasakti Sarato Parantau Kuala Lumpur Malaysia Kasadualanyo Seiring TKJ Batam Silang Nama Maka Kerajo Nama Pokok dan Sangalo segenap pendukung acara diharapkan kedatangannya dari Mama Dusanak di Poturawan mudah-mudahan kajangan oleh kami kalaupun tidak melalui live kurang andale besok bisa juga pasal dari Mak Datuk Palito Alam Sati Pak Jam Kajak nih. Ada tekaja bagian itu. Aduh, minang cek panjang sekali aja jajannya. nande dapon ajo siaban ba aku surang asal jodang paala dari siku onene dimala di maala koyo kini mangkono jarang mangkono kamu kok kini maga ibalan jo orang singkar yang ngoela pulang abeko nene mam di mana konyo kini karena ada timur tolong anakku banakan di pemanjang kelagunan Niko dari Ampung dapupun Kaniko jo ucapan so kalau ke mama di sana di Sikong Kasadonyo kita dari Sabay Namu kadang ada di Lewat Gala manumpang dapupun di lagunan Niko pemanjang Like
Boleh. Ini ada salah sih. Oi nande ampun kana lahirata oi de parepan oi mamintayo tararira oi nalagimayo limayo kini tolonglah sampaikan onde kandua oi Jong itu nak ada ya. Jiko dade pipi jon kabone padi oi sadio anyo tarararira limalah nyo kini karang dendinyo limalah bangait onde la babamai. Nah, mata lidahnya datang. Babajang Alhamdulillah. babajang lagu ko lagi kartu pan kuninga bagi dari kapali. Di pemanjang lagu Nariko dari Udapari, tolong malihan kasedira bagi pemanjang. Alhamdulillah tenang. Wahai Udapari, abana papanjang, de papani sawe dai badari, nana jumatam baru tararariram, dimanyo onre dimanyo kini, karang dendiyo, dimalanyo kini onre lakonyo kini. Koda de pipi nana jopi ranggang kabone padi oi sadi wanyo tarararira limanyo kini karam dendinyo limalah bangait onde lako bamai. Di pemanjang lagu Nariko dari Ampong tolong nayan Budarara di lagu Nariko papanjang. Ima dana Budo nawati masa barina sakit pagari bunyate. De malam makin dapat layalai kemari. kenangkan mo ya tadi. We manjang wadiwo nene di maladi banyu onde datang baroy alabawan mengalabrum datang baro kini oi apowan nangadipi yakane menene mungkin ni jak nana talon sama de peyo